Sektör 42 programında bu bölümde farklı bir sektörü ele alacağız. Biyoetanol yakıt ile çalışan bacasız şömineyi sizlere anlatacağız. Üretiminden satış alanına kadar ki detaylarından bahsedeceğiz. Öncelikle firma sahiplerini tanımakla başlayalım. Sizi tanıyabilir miyiz? Tabii, İrem ben. 88 Konya doğumluyum. Hep Konya'da yaşadım diyebilirim. Yer yer babamın mesleğinden dolayı farklı illerde de ikamet ettik ama tamamen 99'dan beri artık buradayız, buralıyız. Bu şekilde. İrem Hanım, üretimde bir bayan olarak düşünceleriniz nelerdir ve farklı bir sektörde faaliyet gösteriyorsunuz? Evet. Yani herkese aslında farklı alanları tavsiye edebilirim. Bayanlar için hani kalıplaşmışlıktan biraz uzak kalmakta fayda var. Biz bir şekilde zaten mekaniğin içindeydik. Daha sonrasında işte kendimiz imalat yapmaya başladık. Bir bayan olarak evet şaşırtıcı, genelde hani müşterilerimize de farklı geliyor bu durum. Ama ben seviyorum. Peki bacasız şömineden bahsedecek olursak üretim aşamasından başlayalım istiyorum. Nasıl maddeler kullanıyorsunuz? Bunu bu şekle nasıl getirdiniz? Öncelikle ondan bahsedelim. Ürünümüzden biraz bahsedelim o zaman. Ürünlerimizin asıl mekanizması burner dediğimiz iç yanma kısımlarıdır. Tamamen paslanmaz çelikten oluşur. Kullanılan boyalar tamamen ısıya dayanıklı boyalardır. Dış kısmında elektrostatik boya, ürünün iç kısımlarında ise bu 600 dereceye dayanıklı boyalardan kullanıyoruz. Camlarımız yine aynı şekilde ısıya ve darbeye dayanıklı temperli camlardır. Ürünün dış kasası komple karbon çelik diye tabir ettiğimiz DKP çeliktir. Isıya dayanıklı olması bu şekilde sağlanıyor ürünlerin. Kendinden giydirmeli ürünlerimiz de var. Burner şeklinde dediğimiz sadece yanma kasetlerimizin imalatı da var. Evet. Burada şöminelerimizin bazılarını görüyoruz tabii ki. Bunların yakıtları biyoetanol yakıt. Biraz bundan bahsedecek olursak neler söylemek istersiniz? Tabii, tamamen bitkiseldir. Şeker pancarı, mısır, buğday gibi hububatların dönüştürülmesinden oluşturulan bir yakıttır. Yurt dışında birçok ülkede doğaya zarar vermemesi sebebiyle araç yakıtı olarak kullanılmaktadır. Türkiye'de buna çok fazla geçilememiştir. Şu an Türkiye'de biraz daha maliyetlidir bu yakıt. Aslında şeker fabrikalarında üretimi var fakat şömine de yanma olarak bizzat hani beklentilerimizi karşılamadığı için şu an ithal olan ürünleri kullanıyoruz. Ama yakın zamanda Türkiye'dekilerin de beklentileri karşılayacağını düşünüyoruz. Evet. Şömine genelde herkesin hayalinde olan Evet. Bir ısıtıcı diyelim artık. Evet. Buna istinaden satış konusundaki düşünceleriniz ve nerelere satış yapıyorsunuz onlardan bahsedelim. Tabii. Çok geniş bir alana aslında hitap ediyor. Bireysel müşterilerden tutun, iş yerleri, ofisler, oteller, restoranlar, kafeler. Onun dışında mimarlarla, mühendislerle çalışmalarımız oluyor. Müteahhitlerle özellikle bu inşaat, yapılanma alanlarında çalışmalarımız oluyor. Her alana hizmet veren bir sektördeyiz, öyle söyleyeyim size. Herhangi bir ayrıcı bir kriter yok. Her alana hizmet veriyoruz bu anlamda. Evet. Hizmetiniz genel olarak web sitenizi gelmeden önce takip etmiştim, bakmıştım. Web sitesinden satışlar yapıyorsunuz. Evet. E-ticaret satışlarımız var. Türkiye genelinde tüm illere satışını sağlıyoruz. Belli ürünlerde işte belli fiyatlar üzerine kargo, nakliye tamamen bize ait. Belli ürünlerin altında müşterimize ait oluyor. Tamamen genelde Türkiye bazlı çalışıyoruz diyebiliriz. Sadece Konya ile sınırlı değiliz. Tüm Türkiye'ye, hatta yurt dışına bile çalışmalarımız oluyor. Evet. Fiyat aralıklarından bahsedecek olursak. Tabii. Özellikle masa üzeri ürünler dediğimiz, şu anda da burada görmüş olduğumuz kalpli şöminemiz var mesela. Masa üzeri ürünlerde 350 TL artı KDV'den başlar fiyatlarımız. Maksimum 2500 TL artı KDV'de de son buluyor diyebiliriz. Programın sonuna doğru sormak istiyordum ama bunu şu an sorayım diyorum. Evet. Sektör 42 izleyicilerine bu fiyatlarda bir indirim olacak mı? Tabii olur. Sektör 42 üzerinden bize ulaşan müşterilerimize %15 bir iskontomuz olacak Konya geneli. Yardımcı olacağız. İzleyicilerimiz adına çok teşekkür ediyorum şimdiden. Rica ederiz. 2017 yılından bahsedecek olursak, geçtiğimiz yılda şömine satışları ne durumdaydı? Şömine geçen yıl çok daha güzeldi bu yıla göre, öyle söyleyebilirim size. Yeni bir ürün, farklı bir ürün, ısı ve çok güzel bir ısısı var. Onun haricinde duman ve is yapmama özelliğiyle her alanda kullanılabiliyor. Tamamen portatif bir ürün. Bundan dolayı artık yeni yapılanmayla birlikte evlerde malum baca sistemi yok.
Bu sebeple insanlar biraz daha ilgi gösteriyor. Yeni bir ürün olmasına rağmen geçen yıl çok güzel satışlarımız oldu diyebiliriz Türkiye geneli için. Bu yıl da yine aynı şekilde. Fakat Konya biraz daha yavaş diyebilirim diğer illere göre. Ama bu sene Konya'da da güzel satışlarımız oldu. Yine güzel beklentilerimiz var Konya'dan da. İnşallah iyi olacak. Hemşehrilerimiz genelde şömine deyince fiyatı afaki rakamlarda olduğu için belki Evet. tercih etmiyor olabilirler ama sizin açıklamalarınıza göre artık hepsi şömineyi tedarik edebilecek. Evet, aynen öyle. Dediğim gibi hani fiyatlarda da yardımcı olacağız, iskontolar yapacağız. Ürünümüzü bizzat gelip hani ofisimizden görme şansları var. Yakarız, ısınırlar, bir çay kahve içeriz karşılıklı. Ürünümüzü beğeneceklerini düşünüyoruz. Gerçekten geniş bir ortamda olmamıza rağmen şu an ısı tamamen yayıldı her tarafa. Evet, aynen çok fazla Aşırı bir sıcak oldu. var. 2018 yılından bahsedecek olursak, Blue Flame şömine olarak Evet. 2018 yılındaki projeleriniz var mı? 2018 yılında aslında daha çok inşaat firmalarıyla çalışmalarımız olacak gibi görünüyor şu an için. Görüştüğümüz ciddi inşaat firmaları var. Villa konseptleri, yalı konseptleri, bu tarz yerlere uygulama yapacağız. Onun dışında tabii Türkiye'deki bilinirliğimiz giderek artıyor. Türkiye genelinde çok güzel satışlar yakalayacağımızı düşünüyoruz. Yani beklentilerimize göre geçen yılın 2 ya da 3 katına çıkarız bu yıl satışlarımızı diye düşünüyoruz. Şöminelerden bahsetmiş iken Blue Flame ismi nereden esinlendiniz? Blue Flame ismi şöyle diyebilirim. Şimdi bu ürünler özellikle ilk yandıkları zaman tamamen mavi bir alev veriyor. Bu görmüş olduğunuz görsel bir 10-15 dakika sonra daha çok meydana çıkıyor. Biz de oradan blue yani mavi olan alevden esinlenerek Blue Flame, mavi alev oradan esinlendik. Zaten hani genelde dünyadaki üreticiler de özellikle Flame ismini kullandığı için hani alev ve mavi alevi birleşimi mavi alev olarak karar kıldık. Ürünün kurulum ve montaj kısmından bahsedecek olursak. Evet. Üründe aslında hiçbir kurulum yok diyebiliriz. Sadece duvar tipi bazı modellerimizde kurulum var. Duvara montajı yapılıyor onunla da. Sadece 4 tane dübelle duvara montaj etmeniz mümkün. Bir televizyon montajı gibi basit bir montajı olduğunu düşünebilirsiniz. Fakat ürünler baca gerektirmediği için ekstra bir kurulum yok ürünlerde. Baca gerektirmeden, duman is yapmadan yanma özelliğine sahip. Bu sebeple bir portatif eşya gibi düşünün. Bir masa, sandalye veya herhangi bir ev eşyası gibi istediğiniz yere konumlandırıp yakabiliyorsunuz. Ekstra hiçbir şey gerektirmiyor diyebiliriz. En güzel yönlerinden biri de taşınabilir olması. Evet, aynen öyle. Taşınabilirdir ürünümüz. Hem açık hem kapalı mekanda kullanabilirsiniz. İstediğiniz ortama taşıyabilirsiniz. Bu şekilde. Açık alanlardan bahsedecek olursak, açık ortamlardan yanma farklılığı gösteriyor mu? Tabii gösterir. Aslında şöyle diyebiliriz. Ürünümüz tamamen oksijenle güç kazanan bir ürün. Ortam oksijeninden faydalanıyor. Bu sebeple açık alanda olduğu zaman oksijen çok daha yoğun olması sebebiyle daha canlı yanıyor diyebiliriz. Şömine dışında farklı bir sektörlerle de uğraşıyor musunuz? Evet, aslında inşaat sektöründe de varız diyebiliriz. Bizde mekanik işleri de var. Fabrika kurulumları yapıyoruz. İşte paslanmaz çelik yürüme platformları, merdivenler, korkuluklar, farklı uygulamalar yapıyoruz. Özel metal olarak inşaat işlerimizi yürüttüğümüz bir firmamız var. Zaten Blue Flame markamız da patentli bir markadır. Firma ismi değil aslında marka ismimizdir Blue Flame. Özel metale bağlı olarak çalışıyor. Şöminenin yanmasından bahsedecek olursak, bioetanol yakıtı şöminemize döktüğümüz anda ne kadar sürede yanıyor? Bu aslında üründen ürüne değişiklik gösteriyor. Mesela bu görmüş olduğunuz masa tipi bir üründe 1 litre ile 4 saat yanma sağlarken görmüş olduğunuz normal yer tipi bir üründe 1 litre ile 2 saat kadar dayanma sağlıyor. Şu an yakıttan bahsederken izleyicilerimizin de aklına bir soru işareti oluşuyor. Yakıtın ücretlerinden bahsedebilir miyiz? Tabii bahsedebiliriz. Yakıtımız Konya'da toptancısı var zaten yakıtın. Toptancısında 6 lira civarında bulmanız mümkün. Perakendede de birçok e-ticaret sitesinde, yaygın olan birçok e-ticaret sitesinde bioetanolün yakıtı mevcut. Oralarda da 12 lira ile 14 lira arasında fiyatlar değişiyor. Tasarımlarından bahsedecek olursak, tasarımlarınız standart mı, kişiye özel değişiyor mu? Bizde aslında şöyle söyleyebiliriz, her yıl farklı tasarımlar eklenir. Yurt dışından esinleniyoruz, kendimiz yeni tasarımlar çıkarıyoruz. Çiziminden birçok aşamasına kadar zaten bizzat elimizden geçiyor diyebilirim. Farklı tasarımlar yapıyoruz. Örnek veriyorum, bir kişi bize geldiği zaman ölçümüz şu şekilde, bu ölçüye uygun bir ürün yapmanız mümkün dediği zaman kesinlikle geri çevirmiyoruz. Hemen hemen her farklı tüm ürünlerde
farklı ölçülerde yapma şansımız var. Varsayın ki hani farklı ölçüden de ziyade yeni bir ürün istedi, kendine özel bir ürün istedi. Aklındakini bize yansıttığı zaman biz o ürünü bir şekilde hayata döndürüyoruz diyebiliriz. Evet. Kişiye özel tasarımlardan bahsetmiş iken kişilerin örneğin biyoetanol ile değil gerçek bir odun ateşiyle yanmasını istedikleri bir şömine istiyorlar. Bu yönde de faaliyet gösteriyor musunuz? Yani şöyle söyleyebilirim onda da. Biz hani normal şartlarda sadece bu ürünün imalatını yapıyoruz. Elektrikli şömine tedariği de yapıyoruz. Fakat hani elektrikli şöminenin Türkiye'de çok fazla üreticisi yok. Olan da zaten yurt dışındakiyle birebir aynı kalitede olmuyor. Olan ürünlerden tedariğini sağlıyoruz. Çalışma yaptığımız firmalar var. Yine aynı şekilde odunlu şöminelerde de tedariğini sağlıyoruz. Yine çalışma yaptığımız firmalar var. Fakat üretim derseniz bizzat bizde üretimi yok. Şömine ortamı ısıttığı andan itibaren ayarlanabilir mi? Hani yak kısma olayı var mı? Evet var. Üzerinde sürgü kapaklarımız var. Bağımsız bir kapaktır. İster üzerinde kalabilir, ister onun üzerinden alabilirsiniz. Onunla ayarını yapabiliyorsunuz. Ürünün bir çubuğu var. Çubuğuyla alev ayarını yapmanız mümkün. Daha harlı ya da daha yoğun yanmasını sağlar. Bu aynı zamanda yakıtı daha uzun yanmasını da sağlıyor, öyle söyleyeyim. Son olarak neler söylemek istersiniz? Farklı bir üründeyiz, farklı bir sektördeyiz. Güzel bir ürün. Kendimiz de çok seviyoruz ürünümüzü, öyle söyleyebilirim. Herkese tavsiye ederim. Hiçbir yan etkisi yok, hiçbir zararı yok. Sağlık açısından hiçbir risk oluşturmuyor. Kısacası herkesi bekleriz. Şömine alacak olan hemşehrilerimiz ve müşterileriniz size nasıl ulaşabilirler? Yerimiz Kerkük Caddesi'nde. Bunun dışında Facebook, Instagram ve Google üzerinden Blue Flame şömine yazarak aratabilirler. İnternet sitemizde www.blueflamesomine.com şeklinde. Evet, çok teşekkür ediyoruz bize vakit ayırdığınız Biz için. teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Sektör 42 ekibi olarak bu bölümde de Özel Metal bünyesindeki Blue Flame şömineye konuk olduk. Şöminenin üretimi ve satış ağından itibaren detayları sizler için ekranlara taşıdık. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.